वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वति नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा मीनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषां स्वागतम्। स्क्रीन् दृश्यते वा? अस्तु, एकवारं माहेश्वरसूत्राणि वदिष्यामि। इदानीं तस्याः अवसरः। के गतवारं उक्तवन्तः? I was not there. भवती कृतवती खलु? ओके, अस्तु, अहम् एकवारं वदिष्यामि, तदनन्तरं वदतु महोदय। ऐ ऊन् ऐ ऊन् ऋलुक् ऋलुक् ए ओङ् ए ओङ् ऐ औच् ऐ औच् हय वरट् हय वरट् लण् लण् न्यमगणनम् यमगणनम् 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 जबै जबै घडधश् घडधश् जबगडदश् जबगडदश् खफ छठथ छटतव खफ छठथ छटतव कपै कपै श श सर श स सर हल हल इति माहेश्वराणि सूत्राणि। माहेश्वराणि सूत्राणि। उत्तमम्। प्रशान्त महोदय, भवान् प्रयत्नं करोति वा? आ इ उ अण रि ल क ऋ लुक् सॉरी ऋ लुक् र ल क ए ओ अंग ए ओंग ए औ सॉरी ए ओंग ए ओंग ए औ आई औच आई औ हय वरट हय वरट टन अस्ति ट हय वरट हय वरट लन लन टन अस्ति महोदय ट ट हय वरट हय वरट लन लन न्यमगणनम् यमगणयम् न्यमगणनम् यमगणनम् जभै जभै घडदश् घडदश् जबगडदश् जबगडदश् खफ छठथ छटतौ खफ छठ थ च चट त ये थोड़ा कपय कपई कपई सर कपई श श सर सर श श सर हल हल इति माहेश्वराणि सूत्राणि। इति माहेश्वरी सूत्राणि माहेश्वराणि सूत्राणि माहेश्वराणि सूत्राणि। उत्तमम्, उत्तमम्। अग्रिमायां कक्षायां राजश्री महोदय भवति, तदनन्तरं हीना महोदय भवती करोतु। महोदय, अहमपि न कृतवती। वयं कुर्मः, प्रति प्रत्येकं प्रत्येककक्षायाम् एकमेकं द्वौ द्वौ
अहम अपि महोदय आम आम कुर्मः भवती गतवासरे कृतवती खलु गायत्री महोदय बट आई डिडंट डू प्रॉपर्ली महोदय अस्तु अस्तु वयं कुर्मः प्रति प्रति अभ्यासवर्गे वयं कुर्मः एतत् यदा मरणं भवति तावत्पर्यन्तं कुर्मः आं वदतु महोदय Like Bhanu Mohde was telling me I'm having some problem in sending my homeworks. Mm-hmm. So like error which I'm getting is that I'm not enrolled in that in the classroom. I have sent you the request, Mahadeya. Please accept that. I will send you again. I have sent you in the signal. I think you have not had seen that. I'm in the signal, but there are so many messages. It's very difficult sometimes to find it. I texted you privately. I sent you the link for classroom. You please go and check that. Otherwise, I'll send you in WhatsApp also. I'll guide you in WhatsApp on this. In WhatsApp. Okay. Dhanyavaad. Haan. Asti. Dhani Mahesh. Haan. Ek prashna mahodi hai. Haan, vadatu. Sandhiyo, nityam va anityam va किमर्थं कुत्र नित्यं भवति कुत्र विकल्पेन भवति इति वा तस्मिन् विषये अहं वदामि अद्यतनकक्षां समाप्य अद्य विसर्गसन्धि उद्भवम् अस्ति ततः पूर्वं करिष्यामः इदानीम् अच् इत्युक्ते किं रीता महोदय भवती वदतु अच् इत्युक्ते के के स्वराः इति संज्ञा ते आरभ्य औ पर्यन्तं सर्वे स्वराः अच् इति प्रत्याहारे आगच्छन्ति अच् वयं जानीमः इदानीं मृदुव्यञ्जनम् इत्युक्ते किं गायत्री महोदय हष् प्रत्याहारः इत्युक्ते मृदुव्यञ्जनं मृदुव्यञ्जने के के वर्णाः सन्ति तद् कीदृशं सुलभरूपेण वक्तुं शक्नुमः वर्गीयव्यञ्जनम् इत्युक्ते वयं जानीमः वर्गीयव्यञ्जने के के वर्णाः हश् प्रत्याहारे सन्ति अवर्गीयव्यञ्जने के के सन्ति अवर्गीयव्यञ्जने अत्र पीतवर्णे यत् अस्ति तत् सर्वं मृदुव्यञ्जनं वर्गीयव्यञ्जने वर्गतृतीयाः वर्गचतुर्थाः वर्गपञ्चमाः मृदुव्यञ्जनानि अवर्गीयव्यञ्जनेषु एते वर्णाः एव मृदुव्यञ्जनानि अन्ये सर्वे कर्कषव्यञ्जनानि अथवा कर् एतत् ज्ञानं विसर्गसन्धिविषये अवश्यं बहु अवश्यं सो मृदुव्यञ्जनम् इत्युक्ते के वर्गतृतीयाः चतुर्थाः पञ्चमाः तदनन्तरं अवर्गीयव्यञ्जने मृदुव्यञ्जनानि मृदुव्यञ्जनानि कर् इत्युक्ते वर्गप्रथमाः वर्गद्वितीयः तदनन्तरं ष ष स अस्तु इदानीं वयम् अद्य विसर्गसन्धिविषये किञ्चित् पठामः ततः पूर्वं वयं सन्धि कुत्र नित्यं कुत्र विकल्पेन भवति इति वयं किञ्चित् स्मरामः काञ्चन महोदय भवती तत् कारिकां स्मरति वा संहितायिकपदे न महोदय तत् तस्य अर्थमेव वदतु कारिका न अवश्यं
कारिकायाः विषयं किं कारिकायां किम् उक्तम् सन्धि पदे भवति धातु उपसर्गो भवति एंड समासे अपि भवति अत्र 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 किं भवति अत्र धातु एकपदे एकपदे धातु उपसर्गयोः समासे एंड एंड समथिंग विवक्षणे वाक्ये तु विवक्षां वाक्ये तु विवक्षाम् अपेक्षते सो वाक्ये भिन्नम् अस्ति इदानीं वयं पठामः एकपदे इदानीं वयं रामः इति वदामः वयं रामः वनं गच्छति इति अस्ति तद् कीदृशं पठति एकनिमिषम् इदानीं प्रशान्त महोदय भवान् एतत् पठतु एतद् वाक्यं रामः वनं गच्छति भवान् कथं पठितवान् रामः भवान् सम्यक् एव पठितवान् रामः वनं गच्छति अत्र मध्ये मध्ये विरामम् अस्ति रामः वनं मध्ये किञ्चित् विरामः अस्ति वनं गच्छति मध्ये किञ्चित् विरामः अस्ति यत्र विरामः अस्ति तत्र अत्र अत्र संहिता नास्ति अवगतं वा संहिता इत्युक्ते क्लोस्नेस् विरामं यत्र नास्ति तत्र संहिता अस्ति इति अवगन्तव्यम् इदानीं रामः वनं गच्छति इति वदामः किन्तु तादृशं वयं न वदामः रामः इति मिलित्वा एव वदामः वर्णस्य पृथक् वयं न कुर्मः रामः इति एव वदामः एकपदे अस्ति चेत् तत्र संहिता नित्यम् अस्ति वयं व अ न अ अपि तादृशं न वदामः पठामः अपि तत्र संहिता नित्यम् अस्ति अवगतं वा वयम् एकं पूर्णं वाक्यं वदामः चेत् रामः वनं गच्छति तादृशं वदामः वयं मिलित्वा वदामः चेत् सन्धि कर्तुं शक्नोति इदानीं रामः इति वदामः चेत् र अ म अ ह तादृशं वयं न वदामः रामः इति एव वदामः झटिति वर्णमेलनं झटिति भवति अत्र वर्णमेलनं झटिति भवति इति कारणेन अत्र संहिता अस्ति पदमध्ये पद प्रकृतिप्रत्ययोः समागमे सन्धिः भवितुम् अर्हति चेत् तत्र सन्धि नित्यम् एकपदे इदानीं रामः एकपदम् अत्रापि सन्धिः पूर्णमेव मया उक्तं खलु इदानीं तद् त्यजतु इदानीं नयति इति स्वीकरोतु रामः सीतां नयति सीतां नयति इति अस्ति अत्र नयति इति गत्वा अत्र नी इति धातु तदनन्तरम् अ इति विकरणप्रत्ययः तदनन्तरं ति इति विकरण तिङन्तप्रत्ययः अस्ति तद् मिलित्वा एव नयति इति अभवत् अत्र सन्धिकार्यं प्रकरणे प्रोसेस् इन् द फार्मेशन् आफ़् द वर्ड् नयति सन्धि हेपन्स् दट् वी केनाट् अवाय्ड् we cannot say ni ati dasham ni becomes ne so lot of steps are involved we go to ashtadhyayi if you click on the word nayati you will get how from the dhatu to the last word nayati all are, what are the sutras involved what are the process involved everything so in that process if there is sandhi then it is nityam we cannot avoid it because otherwise the word will be incomplete yet avagatam ka एकपदम् इत्युक्ते सम्पूर्णपदं पदमध्ये विरामं न स्वीकर्तुं शक्यते रामः इति एव वक्तव्यं नयति इति पदं कथम् आगच्छति मूलप्रकृति मूलधातोः अनन्तरम् अन्ये प्रत्ययाः योजयित्वा एव वयं नयति इति पदं प्राप्नुमः तत्र सन्धिः अस्ति चेत् तद् नित्यम् अत्र सन्धिः करणीयम् अत्र विकल्पं नास्ति इदानीं धातु उपसर्गयोः एतत् अवगतं वा एकपदे लैक व्हाट वी आर सेइंग इज अबाउट दिस अ प्लस विसर्ग प्लस मृदु व्यञ्जनम दिस इज दिस वन यू आर ट्राइंग नो नो दिस इज अबाउट संहिता एंड संधि व्हिच वी
Where is Sangita Nitya? Nityam is like normally it's like a plus visarg plus a, no? There. Where is Sandhi Nityam, right? Where is Sandhi Nityam? Yatra Samhita Asti, Tatra Sandhi Nityam. Yatra Samhita Asti, Yeka Pade Samhita Asti. Idanim Pashyatu, Neenj Iti Arabhya, Nai Ati Nayati Iti Vayam Prapnumaha. Yetavad steps asti. So many, these many steps are here. From the Nida to the word Nayati, there are many steps and many Sandhi possibilities are there. So in that case, here a Sandhi is happening. Ne becomes Nai and one Sandhi is happening here, which we will study later. So in that process, this is Nityam. We cannot avoid that. We cannot say it is my Vivaksha. That is what we are trying to say. So it is Ekapadam. Nayati is a Ekapadam. Atra Sandhi Sandehe Niyamam. Pratamam Tadeva Avashyam. Sandhi Niyamam Nasti Chet Sandhi Kadapi Na Bhavishyati. Sandehe Niyamam. If the Niyamas, if the rules are satisfied, the rule for a particular Sandhi is there, within a word, then Sandhi will happen. Ekapade Nayati. Atra Svikarotu. Atra Yanta Echoya Vayavaha iti Sandhi Asti. Atade Vayam Achsandhi Eva Vayam Patamaha. Agre Patamaha. Atra Sandhi Nityam. Padam Adye Atava Ekapadam iti Avagantavyam. Idanim Dhatu Upasargayoho Madhye. Idanim Ramaha Vanam Prati Gacchati iti Vadamaha. Vayam Prati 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 Agachati iti Svikarotu. Kadam Bhavishyati Tad? Pratyagachati. Pratyagachati iti eva Bhavishyati. Vayam Upasargam Pratakritva Dhatu Pratakritva na Vadamaha. Pratyagachati iti Atrapi Sandhi Nityam. Dhatu Upasarga Madhye Sandehe Niyamam. Idanim Prati Gachati iti Asti Chet Antat Sandhi na Bhavati. Tatra Sandehe Niyamam Nasti. Ikarat Param Kakarah Asti Tatra Sandehe Niyamam Nasti. Idanim Prati Agachati ityasmin sandarbhe pratyagachati iti bhavati. Atra sandhi nityam. We cannot say I can write prati plus agachati. Tadrisham nasti. Pratyagachati eva vaktavyam. Ida etat langlakara vishye adhikam bhavati. Agachati becomes agachat. Tadrisham. Atra sandhehe niyamam asti chet nityam karaniyam. Idanim Daityarihi iti daityarihi iti ekam padam asti. Etat samasta padam. Etat pruthak kurmaha chet kim agachati daitya plus arihi. Tad tejatu devalayaha iti svikrutyam. Vayam patitantha kalu devalayaha iti padam asti. Atra kim sandhi asti? Deva plus alayaha. Atra kim sandhi? Sandhi asti. Atra, we cannot say Deva alaya. We cannot write, neither say Deva alaya. We have to say Deva alaya. Atra, sandhi nityam, nityam karaniyam. Avagatam ba? Eteshu drishu sandarpeshu sandhi nityam karaniyam. Atava vakya madhye asti chet Balika na ichati. Balika palam na ichati iti asti chet. Palam na ichati. Etat Vayam palam na ichati iti api vaktum shapnumaha ne ichati iti kim chanti. Na plus ichati kim bhavishyati? Ne ichati. Ne ichati iti bhavishyati. Kaha sandhihi atra? గుణసంధి భవిష్యత్ అత్ర సంధి వికల్పేన కర్తుం శక్నుమః వయం న ఇచ్చతి ఇది అపి వక్తుం శక్నుమః నేచతి ఇది అపి వక్తుం శక్నుమః అస్మాకం వివక్ష భక్తుః ఇచ్ఛా మమ ఇచ్ఛా అస్తి చేత్ అహం ఫలం న ఇచ్ఛతి ఇది వక్తుం శక్నోమి అథవా ఫలం నేచతి ఇది అపి వక్తుం శక్నోమి అత్ర సంధి నిత్యం నాస్తి మహోదయ ఏక నిమిషం మహోదయ If you can split that and write, then it is anityam. If it is allowed. If it is not allowed to write that, like in pratyagachati, we cannot write that as pratigachati. Pratyagachati iti vaktum iti na shaktumaha. So in that, it is nityam.
here nechati is not nityam. It is anityam. Pada madhye, dvayoho, padayoho madhye asti, atra asmakam vivaksha asti, vaktuhu icha. Atra vayam ramaha sitam naati iti tadasham vaktum na shaknum, shaknumaha, nayati iti eva vaktavyam. Ramaha devalayam gachati iti eva vaktavyam, deva alayam gachati iti vana vaktavyam. Pratya gachati iti eva vaktavyam. Mahodhye, ramaha sitam, sitam akhviyati. So can we write that as Ramo Sitam Akhviyati? Sandhi niyamam asti chet vayam kartum shaknamaha. Atra sa, yatra, tatra ramo iti katam bhavishyati. Nisarga sadehe, oka utvam asti kalu. Tasya niyamaha ke. Niyamaha. Mrudu vyanjanam, kevalam mrudu vyanjanam asti chet yeva okaraha abhitam arhati. Sitam iti arambam sa iti bhavishyati. Karkasha vyanjanam. So it cannot become Ramo. You cannot make Ramo because the sandhi niyamam is not there simply. Okay, ma'am. Ramo vanam gachati diye vaktum shaknoti. Okay. Ramo vanam gachati. Tadrusham vaktum shaknumaha. Asmagam vivaksha. I think Ramo Lakshmanaha ahvayati. Right? Ramo Lakshmanam ahvayati. Satyam. Mahode, when you say Madhura Amraha, Madhuram Raha, is it Nityam or Anityam? Tatra Eka Padam Va, Visheshana Visheshya Bhavam Va. Madhuraha, Idanim Visheshya Padam Ittyukte Kidrusham Bhavati. Madhuraha Amraha. Madhuraha Amraha, Idi Eva Bhavishyati. Nasti Chet, Madhura Amra Ittyukte, it becomes Madhuram Raha. Tyaktva Na Lekhaniyam, because it's a Samasta Padam. Madhuraha amraha is yesaha. Tasmat karana madhura amraha iti vadamaha. Atra nityam. Samasta padam asti kalu. Tadartam eva vayam vadamaha. Samasta padam ityukte ekam padam pratipadika rupe asti. Madhura iti asti. Dani visheshana visheshya bhavam ityukte madhuraha iti bhavishyati. Avagatam va? Yeah, and then another example, Mohde, balikaha asan. That is like visarga sandhi, right? So, so there is sandhi asti, right? Sandhi pravita. Atta kintu nityam nasti. Nityam nasti. Sandhi hi asti. Aham parikshayam gatva aham sandhi hi mama vivaksha iti vaktva iti uktva vayam ikamaha che tad binnam asti. Sandhi hi sandehe niyama matra asti kintu asmakam vivaksha. Balikaha asan iti avi vaktum shaknum maha. But sandhi asti chet nityam na bhavishyati, is that what you are saying? Oh no. Sandhi hi asti chet api pada dvayoho padayoho madhye asti chet mama vivaksha. Sandhi nityam nasti. Sandhi bhavati kartum ichati chet karoto but kintu atra nityam nasti tadeva avagantavyam. Nityam va vikalpam va. So could you explain it in English also? Nityam nasti. Mahode, I also have doubt. Deva is also Pratipadikam. Deva Alaya. Why we have to write Deva Alaya? I feel a doubt that Deva is a Pratipadikam. Can we use, first of all, before that, we have to understand what is a Padam. Padam ityukte vayam kim chintayamaha, Angla bhashayam word iti asti. Yes. Kintu samskrita bhashayam word ityukte supting antam padam. Sup, we know. All the sup pratyayas form the vibhakti. So sup means subandham. All the nama padam. Thing means tigandham kriya padam. So a word either should have a sup ending or a thing ending. Does a pratipadikam has anything? Sup or thing ending? No. So it is not a word. So it is not a usable word. According to samskritam, pratipadikam, this is a confusion because of English. We think pratipadikam is equivalent to word. No. Pratipadikam is not a usable word. We cannot use a pratipadikam in a sentence. As such, stand with pratyayas yoji yutva, either it has to be like a vibhakti form or either it should be devaha or devasya or devaya. It cannot be deva.
निश्चयेन देव इति न लेखनीयं देव अत्र आगच्छतु इति सम्बोधनप्रथमायां भवितुम् अर्हति अत्र तद् प्रातिपदिकं नास्ति सम्बोधनप्रथमा किन्तु देव आलयः गच्छामि इति तादृशं न लेखनीयं तद् सत्यं नास्ति एदर् यु हव् टु रैट् देवस्य आलयं गच्छामि और् देवालयं गच्छामि सो द समास इस् नथिङ्ग् बट् लैक् सन्धि हेपन्स् इन् द नेचुरल् वे समास इस् आल्सो नेचुरल् rather than saying the saying roundabout we say directly sitayaha patihi we say sitapatihi means what sita that yaha is cut down so rather than touching it in the roundabout fashion we are going straightly that is samasa so in samasa one word will be in the pratipadikam pratipadikam cannot stand alone it is just the moolam moola roopam so with that some supanta has to be added in order to make it a word usable word So, sup thing antam eva padam. So, without that moola rupam, you cannot use a dhatu as such. The dhatu as such can convey the meaning. Dukrin karane iti eva asti. Kintu, dukrin iti dhatu karanam iti artam prabodayati. Kintu, vayam na upayoham kurumha dukrin iti. Kru iti upayoham krutva tadarantaram karoti karomi iti tadrusham sup thing antam yojayutva eva vayam padasya prayogam kurumha. अतः प्रातिपदिकं स्टैंड अलोन रूपेण न भवति दैट इज व्हाई वी कैन नॉट से देव आलय आम इट हैज टू बी देवस्य आलय अथवा देवालय आम सो दैट मींस इट इज अ समास देवालय इज अ समास पदम आम आम देव आलय समस्त पदे किं सन्धि अस्ति सो देव आलय सो अत्र इत्यं अत्र ऐ केनाट् रैट् अस् इदर् ऐ केन् व्यस्तप्रयोगम् इत्युक्ते देवस्य आलयं गच्छामि अथवा समस्तप्रयोगं देवालयं गच्छामि तादृशमेव लेखितुं शक्नुमः तादृशमेव धातु उपसर्गयोः मध्ये अपि एकवारं देट् मधुराम्रः प्लीस् रिपीट् अगेन् ऐ कुड् नाट् अण्डर्स्टाण्ड् Okay. Madhu? Like whenever there is this little bit complicated grammar, then if it's possible both in Sanskrit and English also would be easier for us, at least for me. Because Sanskritam is like way beyond more, the grammar part is way beyond more. We are just, that is why we keep on saying again and again, don't equate Sanskritam with English because it will give you only a part of what is intended in Sanskritam like word etc lot of things lot of words don't have equivalent translation that is why we keep on saying words. But for the sake of introduction we need from known thing only we can go to unknown thing so we are giving like clues kind of thing yani madura plus amraha iti asti amraha atra madura iti kim roopam प्रातिपदिकम् अस्ति आम् इदानीम् एतत् विशेषणविशेष्यरूपे वयं प्रयोगं कर्तुं शक्नुमः अथवा समस्तरूपे इदानीं विशेषणविशेष्यरूपे अस्ति चेत् मधुरः आम्रः इति भवति खलु तादृशमेव भवितव्यम् इदानीम् इफ् ऐ एम् ट्रैङ्ग् टु मधुरः आम्रः अत्र अस्ति इति अहं वदामि चेत् दिस् फ्रूट् विच् इस् हियर् इस् स्वीट् बट् इदानीम् अयम् इदानीं मधुरः आम्रः इस्य सः तादृशं समस्तपदं करिष्यामि मधुराम्रः इति मिलित्वा एव भवति आम् समास इस् हेप्निङ्ग् सो इफ् यु स्प्लिट् इट् समास इस् आल्सो हेप्निङ्ग् सन्धि इस् आल्सो हेप्निङ्ग् यु विल् गेट् एस् मधुर प्लस् आम्र मधुराम्र one of the word is in pratipadika form then you can quickly understand it is a samasta padam so sandhi atra nityam I cannot write as madura amra I can write as maduraha amraha but not as madura amra madura amraha tadeva vandam so that is nityam nityam samasta pade nityam samasta pade nityam go for straight vyasta prayogam itute sitayaha patihi tadasham सीतापति अत्र सीतपति इति समस्तपदे सन्धिः नास्ति सन्धेः नियमं नास्ति अतः सन्धिः एव नास्ति समासमस्ति चेत् सन्धिः
avashyam bhavati iti na na asti sandehe niyamam asti chet nityam dani maduramaraha pashyati chet atra sandehe niyamam asti a param a asti tadaha savarna dirgha sandhihi bhavishyati idanim sita patihi iti asti chet atra sandehe niyamam asti आ परं किमपि सन्देहे नियमं नास्ति अतः अत्र सन्धिः केवलं सीतापतिः इति भवति आम् नो अत्र अत्र सन्धिः नियममेव नास्ति अत्र निश्चयेन विसर्गसन्धि न भवति अच्सन्धि अपि न भवति व्यञ्जनसन्धि वयम् अग्रिमायां कक्षायां पठामः तत्रापि एतत् नियमम् अस्ति वा मम ज्ञानपर्यन्तम् अहं न स्मरामि एतत् सन्धि भवितुं सन्धेः नियमं नास्ति किन्तु एतत् समस्तपदम् क्षम्यतां महोदय प्रशान्त् महोदय इस् टेलिङ्ग् देट् वेन् वि आर् लर्निङ्ग् ग्रामर् along with Sanskrit, please speak in English also. Am I right, Prashant ji? Yes, because for me it becomes very difficult to understand. So I thought, let me reiterate his feelings. He wanted it in English also. sure, I'll do that. Please feel free to ask me if you have any doubt also. Nityam is like whenever it is natural to, like, you can combine two words. Compulsory. Can you give one more example? One example only of anityam. Katakakshayam. Katakakshayam. Atra kim bhavishyati? Atra sandhihi niyam asti va? No sandhi there, so no vikara there, so nothing is there. So but sandhi hi asti kintu nityam nasti tad tadrasham anityam. Yes atra pashyatu. Idanim ramaha api iti etateva svikarotu ramaha api adya vayam nisarga sandhi patamaha atra sandhi hi nityam nasti kimartam अत्र रामः इति अस्ति वयम् इदानीं रामः अपि वनं गच्छति वयं प्रवेशस्तरे तादृशमेव पठितवन्तः इफ् यु गो अण्ड् लुक् अट् द स्टोरीस् इन् द प्रवेश बुक् इट् बि लैक् दिस् ओन्लि रामः अपि वनं गच्छति यु केन् आल्सो रैट् अस् रामोऽपि तादृशं yes. सन्देहे नियमम् अस्ति अत्र सी सन्धीस् आर् हेपनिङ्ग् बट् स्टिल् यु केन् रैट् अस् रामः अपि किमर्थम् अत्र एकपदं नास्ति समस्तपदं नास्ति धातु उपसर्गं नास्ति वाक्यम् एव अस्ति पदद्वये मध्ये सन्धेहे नियमानि सन्ति सन्धि सन्धेहे त्री सन्धीस् आर् हेपनिङ्ग् बट् स्टिल् इट् इस् अवर् विवक्षा इफ् ऐ वाण्ट् टु डिसैड् इफ् ऐ वाण्ट् टु डु ऐ केन् से अस् रामोऽपि वनं गच्छति अथवा रामः अपि वनं गच्छति बट् इफ् यु आर् सेयिङ्ग् इट् फास्ट् अण्ड् अवाय्डिङ्ग् सन्धि इट् इट् शुड् नाट् हेपन् रामः अपि वनं गच्छति रामोऽपि वनं गच्छति you can choose either one okay. you're going fast then sandhi will happen because sandhi is a natural process but if you choose to go slowly then sandhi is not compulsory that is what the meaning okay this is the basic difference between two okay now understood thank you so whatever sandhi we are learning if it is happening between two words it is our vivaksha when you are slow and if you decide not to include the sandhi you can leave the sandhi as such but still the sandhi niyam is there that you have to understand mahodaye when if you say that dhatu upasargayoh the is always nityam bhavati or is depending upon the word I see prati palayati nothing happens there but is dhatu and upasarga प्रतिपालयति अत्र प्रतिपालयति तत्र सन्देहे नियमं नास्ति इदानीं सीतापतिः तत्रापि सन्देहे नियमं नास्ति बट् यु हव् टु इन्क्लूड् अन् से सीतापतिः
सीतापतिः अत्र किमपि सन्देहे नियमम् अस्ति वा? देवालयः वि सो दट् सवर्णदीर्घसन्देहे नियमम् अस्ति. किन्तु सीतापतिः अत्र सन्धि नियमं नास्ति. Nothing is there. No, I got it. But so it's depending upon the words. It doesn't fall always. I mean, it's not always nityam or anityam. So like Sitapati. Samastapati nityam. But I have seen Prati written separately also. Okay. But Pratyagachati, you cannot see it as written separately. Pratham Prati Gachati. But there will be also Sukshmaha Bedaha. Kim ityukte, if you do courses like Bhasha, Pak and so things, they will come up with some beautiful things. Like Prati is a Avyayam, not a Upasarga in that case. So lot of things might be there like that. I have seen Prati Gachati also written like that. But Pratyagachati, you cannot see written separately. Pratyagachati. Ramaha Vanam Prati Gachati. Ramaha Vanam Prati Gachati. That we have, most of you might have seen that. It will be written separately. There might be a different Prati. Prati meaning a Avyayam. Like so pro if added with Shalayati, it doesn't mean that Sandhi has to happen here. Prakshalayati, Sandhi will not happen. But still we don't say Prakshalayati. Prakshalayati, yes. Ahvayati iti asti. Agachati iti eva svikarotu. A iti upasarkam gachati iti asti. We don't say Agachati. We cannot separate the dhatu and upasarga separately. Even if a sandhi is happening or not. Atra agachati, atra sandhi nasti. So we have to say it as agachati. Kimartam dhatu upasargayoho madhye nityam. Kasmin sandarpe sandhi asti. Pratyagachati, atra sandhi asti. Agachati, atra sandhi nasti. Kintu vayam militva eva kurma vadamaha. Agachati. Sandhi asti chet sandhim krutva militva vadamaha. Pratyagachati iti. So like what would be the result for Prakshalayati? It should be it is Sandhi here. No Sandhi is Sandhi, there. Sandhi not happening, but we cannot separate Dhatu and Upasarga. This Karika which we read is about Samhita, not Sandhi. It says Samhita Ekapade Dhatu Upasarga Yoho Madhye Samase Vakyetu Vivaksha. It is speaking about Samhita, means Viramaha. Not about Sandhi. One more sutram is coming and saying, if there is Samhita, Sandhi should happen. So if you look at the... Samhita means closeness. Samhita means closeness. Samhita means closeness. Samhita itukte, that Karika is listing three things about Samhita. Samhita itukte closeness. Yatra viramam na svikaraniyam. So there should be no pass. Where it should be done without pass. After saying that, if Samhita is there, Sandhi is Nityam. So it is coming step by step. So Samhita is there, Nityam in Ekapade, Dhatu Pasargayoho Madhye, and Samastapade. So there is no pass there. If there is no pass, Sandhi hi niyam asti chet sandhi karotu. Iti anyam sutram agatya nirdeshati. It's not a straight away sutram for sandhi. It's for samhita. Mahodaye. Mahodaye. Atra. Ramo manam gachati anityam eva. Anityam. Vikalpam. Atra vikalpam. Vikalpam. So, visarga sandeho vikalpena rupava. Mostly if it is happening between words, it is vikalpam only. But if you are doing in padyam, for example, if you are doing a shloka and all, that is there sandhi is nityam. Visarga sandhi api. No, whatever sandhi, if you see in Bhagavad Gita, you will see sandhi happening there because of the chandas. We know what is chandas, right? Only these number of syllables can be there in the sentence. So to match that, sandhi should happen there. So sandhi is nityam in a shloka. Okay. So across a shloka, the sandhi would be done there. But if you are doing anvaya rachana of the shloka, that is like you are doing the anvaya.
For example, lokabhiramam iti vadati chet, bab ramaha lokabhiramam tadrusham asti, tatra sandhi asti. Loka. Anvayam karoti chet, ramaha sarvesham sarvepi ramamichati. Tadrusham tasya anvayam karoti chet, tatra vivaksha asti. Loka abhiramam. Loka abhiramam tatra samastapadam asti. But we can split that, right? Loka plus abhiramam. Loka, you split it for the sake of understanding. But while doing anvaya, you can explain in your own words without sandhi. Loka, okay. You can explain with sandhi also, without sandhi also. Vikalpam ityukte, with or without, that is the meaning. Mahadeva, I understood that loka abhiramam is samasa. Samasa, atra nityam eva. That is what I am saying. That example won't be good. Idanim yatra kutra iti. Mahodaya, can you share that samhita that you said? Screen, right? Kopi jananti va yatra asti iti. 18th class. 18th, okay. Ekanam. 18th class. Ek nimisham. Slide 4. Samhita ikka pade pade nitya nitya dhatu upasargayoho nitya samase vakyetu sa vivaksha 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 apikshete apikshete idani matra drashtam shakmati va idani drushyate va amahode samhitaika pade nitya nitya dhatu upasargayoho nitya samase vakyetu sa vivaksha apikshete. So atra etat this is a shloka rupena asti ataha atra sandhi nityam eva kintu samhita ekapade samhita asti nitya asti iti tadrasham anvayam krutva likati chet atra nitya nityam nasti asmakam vivaksha asti. So we encountered this nityam or vikalpen in the revision test too. So I was not that clear. I made not many mistakes, I think. That is fine, Mahadeva. Even many will have doubt on this because we are not introduced to samasa. Even at Nalati Sara, you won't be learning samasa. So our knowledge of samasa is very little. So with that, if you have to understand something, even this ekapade and all, our knowledge is very limited. So it is very difficult to understand this. For now, try to understand if it is in vakya, vakye sandhihi niyamam asti chet, it is our vivaksha. We can do with or without. So Mahodaya, you mentioned that in this shloka, it says about samhita only. And then you said another one comes and says in sandhi something. So what was that you mentioned? Samhitayam iti asti. No, that is okay. So if you could just repeat that again. So if this talks only about the closeness of the words, and then if there is a sandhi, then the same thing applies, is it? The same rule. No, this is talking about samhita. Samhita it take closeness. Yeah. Samhita is there in ekapada, in dhatu upasargayoho madhye and samase. Yes. There is samhita, sandhi is nityam. Sandhi is nityam, okay. Nityam. Yeah, okay. Mahode, so is samasa and samasa and samasta padam are the same? Samasa, samasta padam, both are same. So in the samasa, one of them should be in pratipadikam, right? Not one of them, mostly the first word. Yeah, the first one, basically the first one. Mostly, even my knowledge of samasa is very limited. But there are lot of rules there. Mostly it will be the first word. So it can't be formed with two separate words. I mean, not like instead of pratipadikam. No, generally they take the pratipadikam of one word and join with the next word.
Okay. It can happen with the three or more words also. Mm. Okay. More than, it's not necessary, it should be within two words. Two words only can form a compound word, not like that. Three or more or four, anything can happen. Yes. Mahoday, with your permission, can I ask one more question? Yeah, yeah, one sure. more word. Yeah. It's chersha. Chersha. Ah. What is it then? Chersha. I have broken the word. With Vikshedam, I have already done. Hmm. Actually, the word was chersha. Hmm. Cha plus Irsya. Huh. What is this then? Irsya is came with some jealous or something like that. No, yeah. Cha. How to consider cha and Irsya in the same? Cha is avyayam. Yeah. Then. Cha is avyayam or words only. Yes. Avyayam. So I understand it. So you can consider it as a word. So it is happening between word. So it's a nityam. No, anityam. Anityam, vikalpena. Vikalpena bhavati. Dhanyavadam. Idanim visarga sandhi vishaye gachamah va. Lot many questions came in me. we will have doubts once we do lot of exercise only. Yeah, that is true. Yes. Idanim vayam mrudu vyanjanani kani karkasha vyanjanani kani iti patitavantha. इदानीं विसर्गस्य उकारादेशः इति अस्मिन् विषये पठामः. ततः पूर्वं विसर्गस्य पूर्ववर्णः के भवितुम् अर्हति अत्र नास्ति. सो वाट् आर् द वर्णास् विच् केन् अपियर् बिफोर् विसर्ग. हर्षमहोदय भवती वदति वा? आं महोदय, विसर्गस्य पूर्वः अकारः. I'm not asking about sandhi in this case. Can visarga come after vyanjanam? No, it's akara always. Akara is always there. Akara hava. Always akara is there. Ramaha. So it's akara is there. Atra? Sarve swaraha mahalva. Sarve swaraha. सर्वेश्वरः अयोः इति अस्ति, हरेः इति अस्ति. अत्र ओकारात् परम् एव यकारानन्तरम् ओकारः अस्ति, तदनन्तरं विसर्गः अस्ति. हरेः रेफात् अनन्तरम् एकारः अस्ति, तदनन्तरम् एव विसर्गः अस्ति. तदनन्तरं गौ दकारात् अनन्तरम् औकारः अस्ति, तदनन्तरम् एव अस्ति. बालिकाभिः इकारात् परं बकारात् अनन्तरम् इकारः, तदनन्तरम् एव विसर्गः अस्ति. यत्र कुत्र विसर्गः अस्ति ततः पूर्वं स्वरः एव अस्ति. व्यञ्जनं कदापि न भविष्यति. अवगच्छन्ति वा? सो व्यञ्जनसन्धि क्षम्यतां, विसर्गसन्धि इत्युक्ते विसर्गः अस्ति, तदेव मध्ये अस्ति, विसर्गः मध्ये अस्ति. ततः पूर्वं किमपि वर्णाः सन्ति, ततः परं किमपि वर्णाः सन्ति. So on the visarga is in the middle, on the left and right side we have varnas, but the purva varna, the varna which is before the visarga will always be a swara, not a vyanjanam, because vyanjanam cannot stand alone, it needs swara. So whatever visarga sahita yuktam vartam svikaroti che tatra purvam swaraha eva asti. Etat spashtam va? सो स्वरः एव भविष्यति, स्वरानन्तरमेव विसर्गः अस्ति. सो विसर्गात् परं व्यञ्जनं वा स्वरः वा यत्किमपि वर्णः भवितुम् अर्हति. सो विसर्गसन्धेः प्रथमं नियममस्ति. सो वि आर् गोयिङ्ग् टु गो थ्रू आल् द विसर्गस्य सन्धि, आल् विसर्गसन्धिस् वि आर् गोयिङ्ग् थ्रू, बट् आल् विल् बि द पूर्ववर्ण विल् बि डेफिनेट्लि नाट् व्यञ्जनं. सो द पूर्ववर्ण विल् बि अ स्वरम् इन् In this case, in the case of visargasya ukaradesha, which is otherwise called as Mahavatya, can you please repeat? It is breaking.
No, I think she is gone. Your voice is breaking. एकनिमिषम् इदानीं श्रूयते वा? सो विसर्गस्य पूर्व विसर्गात् पूर्वम् अकारः तदनन्तरं परवर्ती स्थाने अकारः अथवा हश् हश् इत्युक्ते मृदु व्यञ्जनानि सन्ति चेत् विसर्गस्य स्थाने उकारः आदेशः भवति. एतत् स्पष्टं वा? What you said is before and after there would be and then in the middle there would be visarga. This is the middle, there will be visarga. Before visarga there will be, there can be any swara, but in the case of ukara adesha or utvam there will be only akaraha. Visarga anantaram the paravarana can be akara or any hashvarana mrudu vyanjana. If this situation is met, then visarga will be replaced by a ukara. That is the visargasya ukara deshasya niyamaha. So idanim vayam udaharanam pashyamaha. Atra ramaha api iti asti. Idanim kasya avasaraha. Bhagya magode bhavati patatu. Ramaha api. Ramaha api. Ram aha api. So visargasya purvam akaraha asti. Visargasya anantaram akaraha अस्ति. अतः विसर्गस्य स्थाने कः आदेशः भवति? उक उ आदेशः, उ वर्णस्य आदेशः भवति. उत्तमम्. ओकारः भवति. किमर्थम् ओकारः भवति? आ प्लस् उ ओ महोदय गुणसन्धि भवति. गुणसन्धिं भूत्वा ओकारः भवति. तदनन्तरम् ओकारात् अनन्तरं किम् अस्ति? ओकारः अनन्तरम् अकारः अस्ति. अतः अवग्रहचिह्न अपूर्वरूपसन्धि भवति महोदय. उत्तमम् उत्तमम्. ओकारात् परम् अकारः अस्ति. पदान्ते स्थितस्य ओकारस्य अनन्तरम् अकारः अस्ति. सो द ओकार हस् टु बि अट् द एण्ड् आफ् द वर्ड्. फोर् द पूर्वरूपसन्धि टु हेपन् इट् शुड् बि अट् द एण्ड् आफ् द वर्ड्. सो ओकार इस् अट् द एण्ड् आफ् द वर्ड् अण्ड् इट् इस् फालोड् बै एन् अकार. सो दिस् ओ अण्ड् अ इस् रिप्लेस्ड् बै ओ. And optionally the avagraha chinnam. This avagraha chinnam was there, was not there during Panini's time. So it is only a later edition. So for our understanding it was introduced. It was not there during Panini's time. So even if you see Gayatri Magadhi, you were asking about two double avagraha chinnam, right? These are all later editions. For the printers they introduced that for like that they introduced. So even without okay. Avagraha chinnam api, you can see. The Pura Rupa is happening still. So this is the Visargasya Ukara Deshasya Pratamaha Niyamaha. So Akara followed by a Visarga followed by a Akara. Then Akara, then Visargasya Stane Ukara Deshaha. Then A U Militva O Bhavati Gunasandhi Bhavati. Tadanantaram Okara Param Akara Hasti Tasmat Karana Pura Rupa Sandhi Bhavati. Atra Sandhi Trayam Bhavishyati. Etat Pashtam Bha. अग्रे गच्छामः. इदानीं सुमित्रा दक्षिणभागे किम् अस्ति तत् पठतु. रामः गच्छति. रामः गच्छति. राम अ विसर्ग गच्छति. अण्ड् यु वाण्ट् मी टु टेल् ओर् भवती एव वदतु. तकारः कीदृशः वर्णः? अत्र अकारः अस्ति. अत्र गकारः अस्ति. गकारः कः वर्णः? मृदु व्यञ्जनं वा? ककारः मृदु व्यञ्जनानि. अतः अकारः विसर्गः तदनन्तरं मृदु विसर्गस्य पूर्वम् अकारः अस्ति. परवर्णः अपि लैक् मृदुव्यञ्जनानि अस्ति. ग अस्ति. अतः उकारदेशः सन्धिः भवति. सो द विसर्ग विल् बि चेञ्ज्ड् इन् टु उ अण्ड् आ प्लस् उ विल् बिकम् ओ. सो राम ओ गच्छति और् गच्छति. So then O plus ga can be changed. So it will be
Ramo Gacchati. Ramo Gacchati. Atra Purva Rupa Sandhi Na Bhavati. Tasmat Karanat Eva Atra Cross Dattam Asti. Atra Purva Rupa Sandehe Niyamam Asti Ataha Purva Rupa Sandhi Bhavati. Atra Purva Rupa Sandehe Niyamam Nasti. Kevalam Visargasya Ukara Deshaha Tadanantaram Gunasandhim Bhutva Ramo Gacchati Atva Ramo Gacchati Iti Bhavati. This Ramaha Api Ramaha Gachati, both are here Anityam then? Vikalpena Eva. Vikalpena, okay. Vikalpena. If you are saying it fast, then you have to include the Sandhi. Ramaha Gachati. Writing, Ralekana Vishaye, Tada Samhitana Bhavati Kalu. Ramaha Gachati Tatra Vayam Gap Krutva Eva Kurmaha. Vadana Sanke Ramaha Gachati Idiapi Vaktum Shaknoti Ramo Gachati Idiapi Vaktum Shaknoti. Vayam Etavat Variantam Tadrasham Eva Patitam Dhakalu Praveshastare. We learnt like Ramaha Gachati. When we first learned Gachati, we learnt Ramaha Gachati, Lakshmanaha Gachati, Tadrasham Eva Vayam Patitam Dhaha. Ramo Gachati Tina Patitam Dhaha. Kimartam Adra Sandhi Nityam Nasti. Sandehe Niyamamasti, Kintu Tasmin Sare Vayam Na Jnani Maha Ataha Na Avashyakam Api. Lekana Samaye Ramaha Gacchati Iti Api Lekhitum Shaknoti Ramo Gacchati Iti Api Lekhitum Shaknoti. So if it is Ramaha Kadati or something, then Utvam won't happen. Then. Not happen. Visarga Sandehe Anya Nema Masti Tada Agre Padamha. For this Gachati. Atraka Visarga Param Karkasha Venjana Masti Chet Kiti Agre Padamha. Atran Anya Sandhi Astu. Eta Vatpariantam Spashtam Iti Mane. Amida Arim Kintit Kurmaha. Adita Note Bhavati Aramam Karot. Yuyudhano Virataha. Mahode, what I have to do here? What is expected from me? Yuyudhano, I have to break it. I got it, Mahode. Means Yuyudhano can be backtraced into Yuyudhanaha plus Virataha. So, Yudhanaha Virataha. They both are Mahabharata, they Agachanti. They are fighters, like they were fighting in the Kurukshetra war. So Atra Niyama Madatu. Yudhanaha Virataha Satyam. Idanim explain Karotu. Vibrunotu. Okay. Visarga. Chamda. Yuyudhanaha visargat purvaha akara bhavati visargasya pare param ikara hasti va virataha vichedam karodu va vakara hasti. Akaraha. Vakaraha ki drishaha varnaha. Yara lava. Mridu menjana. Mridu menjana masti. Tatra sandhi bhavati. So. Kim bhavati? Pratamam kim bhavati? Akarat param visarga hasti, visarga anantaram mrutu vyanjanam asti, ataha kim bhavati visargasya sthane? Ukara hasti. Uttamam. Ukara adesha bhavati. Pratamam kim bhavati, utvam bhavati. Tadanantaram? Tadanantaram okara plus vakara mrutu vyanjana sandhi pashat ukara hasti, yuvidhano virata. Akarat param ukaraha. Yudanaha.
अह अह इत्यस्य अकारात् परम् उकारः अतः ओकारः गुणं भूत्वा ओकारः युदानो विराटः इति अभवत् अवगतं वा उत्वं तदनन्तरं गुणं सन्धिद्वयम् अस्ति उत्तमम् इदानीं गायत्री महोदय भवती करोतु प्रयत्नो द्विधा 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 प्रयत्नः प्लस द्विधा उत्तमम् अत्र विसर्गस्य परे पूर्वे अकारः भवति स्वर अकारस्वर विसर्गस्य परस्थाने मृदुव्यञ्जनानि द भवति मृदुव्यञ्जनम् एकः एव मृदुव्यञ्जनं द भवति सो अतः विसर्गस्थाने उक्तं भवति उत्तमम् दे यनसन्देहे सारि गुणसन्देहे सोरि सोरि ऐ आल्वेस् से इस् दिस् गुणसन्देहे अ प्लस् उ ओकारः भवति उत्तमम् प्रथमम् उत्तमम् ओ भवति प्रयत्नः बिकम्स् प्रयत्नो प्रथमं द्वितीयं गुणं भूत्वा प्रयत्नो द्विधा इति भवति उत्तमं हा काञ्चन महोदय भवती अग्रिमं करोतु आं महोदय अहं दिस् क्लास् ऐ वास् नाट् एबल् टु अटेण्ड् लास्ट् थर्स्डे बट् आफ्टर् लिस्निङ्ग् ऐ विल् ट्रै मै बेस्ट् वट् एवर् ऐ अवगतवती खलु उत्तमं कथा भवति कथं भवति इति पार्डन् भवती अवगतवती वा कदा उत्तमं भवति भवती एतत् करोतु एतत् किञ्चित् दीर्घमस्ति आदेशो भवति तत्र विच्छेदं कृत्वा आदेशः भवति विसर्गस्य स्थाने उकारः भवति प्रथमं विसर्गस्य पूर्वं किम् अस्ति विसर्गात् परम् अस्ति इति वदतु विसर्गस्य पूर्वम् अकारः अस्ति परः भवति मृदु व्यञ्जनम् अस्ति भवति तत् कारणे ओकारः भवति प्रथमम् उकारः भवति उकारः भवति अधिकं उ विल् बि ओकार गुणसन्धि भवति अनन्तरम् आदेशो भवति इति शब्दः भवति आदेशः भवति विसर्गात् पूर्वम् अकारः विसर्गात् परं बकारः मृदुव्यञ्जनम् अतः विसर्गस्य स्थाने उत्वम् उकारादेशः तदनन्तरम् अक् अ उ मिलित्वा ओकारः गुणं सो आदेशो भवति इति भवति उत्तमम् इदानीं राजश्री महोदय भवती एतत् करोतु नादो घोषो घोषो अल्पप्राणो महाभागं अत्र आदेशः इत्युक्ते आ दे श ह इति एव अस्ति खलु अत्र अन्तिमवर्णः अकारः एव शकारः नास्ति तदनन्तरं भ अ इति भवति अतः किं भवति अ भ अत्र अकारात् परं विसर्गः विसर्गात् परं मृदुव्यञ्जनम् अतः विसर्गस्य उत्वम् महोदय महोदय ये सर्वे अनित्यम् एव महोदय आम् विकल्पमेव सर्वं विकल्पमेव किमर्थं यत् द्वयोः पदयोः मध्ये भविष्यति
स्पष्टं वा आम् महोदय अस्तु राजश्री महोदय भवती एतत् करोतु आदो घोषो घोषोल्पप्राणे महाप्राणः प्रथमम् एतत् सूत्रमस्ति किन्तु प्रयत्नं कुर्मः एतत् न उत्तरं सम्यक् रीत्या प्राप्तुं न शक्यते चेत् अपि चिन्ता नास्ति एतत् सूत्रमस्ति अतः प्रयत्नं कुर्मः सो फस्ट् नादो घोषो तत्र इट् विल् बि नादः हस् बिकम् नादो किमर्थं विसर्गात् पूर्वम् अकारः विसर्गात् परं घकारः घकारः मृदुवञ्जनम् अस्ति अतः विसर्गात् उत्वं विसर्गस्य उत्वं भवति सो अकार उकारयोः मेलनेन ओकारः भवति नादो उत्तमं नादः इति उत्तमम् उत्तमं इदानीम् अग्रिमम् अन्य सर्वेपि प्रयत्नं कुर्मः प्रशान्त महोदय भवान् अग्रिमं करोतु नादः इति राजश्री महोदय उक्तवान् उक्तवती क्षम्यताम् इदानीं घोषो अघोषो इति तत् स्वीकृत्य तत्र करोतु आफ्टर् दिस् घोषो घोषो आम् प्राणे प्राणो एतावत् पर्यन्तं स्वीकरोतु घोषो अघोषो इति घोषः घोषः that is avgraha chinna because of like we are adding two of them avgraha chinna asti che kim sandhi atra asti avgraha visargasya avgraha chinna asti che sandhi sorry this was अवग्रहचिह्नं यत्र कुत्रापि अवग्रहचिह्नं दृश्यते चेत् अत्र पूर्वरूपसन्धिः इति अस्ति इदानीं करोतु घोषः अत्र किं भविष्यति घोषो इट् इस् देन् राम इट् इस् लैक् रामो it is purva roop sandhi before that then it is guna sandhi uttamam and then before that it's like a which is finally aha visarg and then a uttamam bhavan yatu uttamam tad samyak eva atra dvitiya padam kim ghoshah iti samyak द्वितीयं पदं किं द्वितीयपदं घोषः यत्र अवग्रहचिह्नं दृश्यते अत्र अकारं स्थापयतु अघोषः अघोषः अहम् एकवारं अघोषः किमर्थम् अत्र शकारः अस्ति तदनन्तकारः अकारात् परं विसर्गः विसर्गात् परम् अकारः अकारः टु जॉइन लाइक टु गेट अकारात् परं विसर्गः विसर्गात् परं पुनः अकारः पुनः विसर्गस्य स्थाने उत्वं तदनन्तरं गुणं तदनन्तरं पूर्वरूपं सन्धित्रयम् अस्ति अतः घोषः अघोषः मिलित्वा घोषो अघोषो घोषो घोषो इति अभवत् उत्तमं प्रयत्नम् इदानीं हर्षा महोदय भवती करोतु अग्रिमम् अघोषः देन् अल्पप्राणो इट्स् अ पूर्वरूप सन्धि तत्र सो अघोषः सो अकारः विसर्गः तदनन्तरम् अकारः सो विसर्गस्य उकारः भवति सो उत्वम् उकारादेश then akarah plus ukarah okarah guna sandhi bhavati so okarah
तदनन्तरं पूर्वरूप सन्धि अतः परवर्णः अस्ति अल्पप्राण अल्पप्राण उत्तमं इदानीं भाग्या महोदय भवती अग्रिमं करोतु अल्पप्राणो महाप्राणः इति अस्ति अतः कुत्रापि सन्धिः अस्ति वा अल्पप्राणो महाप्राणः विसर्गलोप महोदय अल्पप्राणो इति अस्ति वा अल्पप्राणः सः मृदुवर्णः महोदय मृदुवर्णः मृदुवर्णः अस्ति विसर्गात् परं मृदुवर्णः अस्ति विसर्गात् पूर्वम् अत्र अत्रापि पश्यतु महाप्रा इति एव अस्ति अकारः अस्ति महोदय विसर्गस्य पूर्वम् अकारः अस्ति सो महाप्राणः अत्र सन्धिद्वयम् अस्ति प्रथमम् अस्ति उत्वं तदनन्तरं गुणम् अवगच्छन्ति वा अल्पप्राणः महाप्राणः अत्र सन्धिद्वयं सो नादघोषो घोषो अल्पप्राणो महाप्राणः इति पृथक् कुर्मः चेत् नादः घोषः अघोषः अल्पप्राणः महाप्राणः इति अस्ति दिस् इस् अ बिग् सूत्र ऐ एम् जस्ट् कट् आफ् द ओन्ली द पोर्शन् विच् डील्स् वित् विसर्ग सन्ति देर् इस् मच् मोर् टु देर् वन्स् वि फिनिश् आल् द सन्धि विल् गो थ्रू दट् Mahode, how should, how should we say that it's visarga sandhi guna sandhi then visarga sandhi how should we say it in a statement it is you need to say visarga sentence when you say uktvam instead of uktvam can we say visarga sandhi happens here visargasya उकारादेशः इति विसर्गस्य देर् आर् मोर् सन्धीस् आल्सो विसर्गस्य लोपः विसर्गस्य सकारादेशः विसर्गस्य रेपादेशः विसर्गस्य लोपः इति अस्ति सो टु डिफ्रेन्शियेट् वि जनरलि से एस् विसर्गस्य उकारादेशः अथवा उत्वम् धन्यवादः सुमित्रा महोदय भवती अग्रिमं करोतु क्रमोऽयं क्रमोऽयं सो क्रमः प्लस् अयं के के सन्ति सन्ति क्रमः अकार प्लस् विसर्ग प्लस् अकारः सो देन् दट् विसर्ग विल् चेञ्ज् इन् टु उकारः सो इट् चेञ्जस् इन् टु मो क्रमो इट् बिकम्स् देन् दट् दट् आ इस् देर् अण्ड् अगेन् ओ प्लस् आ इस् O only. No, A plus U is O. Sorry, A plus U will become a change into O more, yeah? Again, O plus A will become, it will be O only. Uttamam, satyam, aham tadana shrutavati, samir. But since it is, this one is A, so it is changes into the symbol. Taha atra utvam, tadanantaram gunam, tadanantaram purvarupam. And what is the meaning like I am is I know this person like pullinga that idam shabdah kramah this is the order okay karya kramah iti vadamah tadrasham ahinam mode bhavati karotu granthe asmin this will be purva roopa saddhi ekara ekarah this will be granth granthe plus asmin uttamam yeah so ekara param akara param akarah will change into ekarah purva roop sandhi uttamam atra purva roop sandhi matram asti visarga sandhi guna sandhi na asti yeah astu arita mode bhavati punah arambham karotu फलितोर्थः फलितः अत्र विसर्गः अस्ति विसर्गस्य विसर्गात् पूर्वम् ओकारः अस्ति विसर्गात् परं विसर्गात् पूर्वम् ओकारः अस्ति वा ओकारः
Generally, if you Fali. See okara, the visarga has only changed into okara. Palitaho, akara hasti. This confusion will happen. Visarga, visarga purvaha, akara hasti. Visarga, visarga separam, akara hasti. Atra, visarga deshaha. Uktvamas bhavati, akaraha, ukaraha, okaraha bhavati, therefore falito, and then okaraha plus akaraha, purva rupa sandhi bhavati, then complete word falito arthaha, falito. Falitaha arthaha, falito arthaha, uttamam. Uktvam gunam purva rupam, sandhitrayam, uttamam. Gayatri magade. Syaga Savarnechi Pare. Etatapi Sutram Pretram Karut. Pare is separate. It is Achi Uttamam. Syaga Swarne Savarne plus Achi plus Pare. Uttamam. Atrakaha Sandhihi. अत्रापि अन्ये सन्ति अस्ति तत् व्यञ्जनसन्ति इदानीं न आवश्यकम् अत्र सवर्णे नास्ति असवर्णे इति असवर्णे अचि परे इति एव अचि इत्युक्ते किम् अच् इत्युक्ते अच् अच् इत्युक्ते प्रत्याहारस्य सप्तमी एकवचनम् अचि इत्युक्ते इन् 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 अचीस् प्लेस् लैक् दट् इन् स्वरास् प्लेस् इति अर्थम् अस्तु उत्तमम् अग्रिमं काञ्चन महोदय आं महोदय अत्र इको यणचि अत्र भवति इकः यण यण अचि उत्तमम् इकः यण अचि अत्र के का कः सन्धिः उत्व उत्वं सन्धि उत्वं किमर्थम् उत्तमं भवति विसर्गस्य पूर्वः अकारः अस्ति विसर्गस्य परः यकारः मृदुव्यञ्जनः अस्ति तत् कारणे अकार ओकार भवति देन् देर् विल् बि गुणसन्धि ओकारः उत्तमं महोदय प्रथमम् उत्वं भवति तदनन्तरं गुणं सन्धिद्वयम् अत्र यण् अचि अत्र सन्धि अस्ति वा यण् अचि न महोदय केवलं गुणिताक्षरमेव यणचि इति भवति अत्र नकार अकारयोः मेलनेन नकारः भवति तादृशमेव अत्रापि इकः यन् अचि सर्वे अपि प्रत्याहाराः एव इक् इत्युक्ते ऐ उन् ऋलुक् ऐ उ ऋलु इ उ ऋलु एव यन् इत्युक्ते फ्रम् ऐ उ ऋलु A O I O I O V A R A Yan Yan L Yan Ah okay Y O V A R A L Ah uttamam Y O V A R A L Tadeva Yan Achi itukte Sarveswara Ha Aam uttamam Danim kasya ha vasa Prashant Mahodaya Bhavan Karoti Aam Mahodaya
Shamyata Mahode. Sir. Is it okay to ask? Yeah. So I see some of them written together, but like eco plus energy, like you have given a space there, right? Mm-hmm. The, yeah, both it, are allowed. Both are allowed. So depending on the meter, they will do. Oh, okay. So even though if there is a sandhi there, still we can write separate. Yeah. So lopasi anantaram space nishchayam bhavati. This visarga sandhi, you can see like this also. Ramo gachati atava ramo gachati tadasham. So both you can see, but mostly you will see this format. The first format. Okay. Anyway. Prashant Mahode bhavan. Okay. Yeah, sadbhave pi. It is then sadbhavah api. It is purva rup sandhi. Then a visarg a, and then that was utvam. Hmm. Then it becomes gunam, like o plus a, that would atra, be o. Atra o asti va? Huh? Atra o asti, sad bhave asti va, la sad bhavo api va? Sad bhav, it would be sad bhava. Sad bhava api. Atra. Ve api iti asti va, atava o api iti asti va? Api, it would be. Tad is, tad api, api iti uttamam. Atra anti ve iti eva asti. अतः कः सन्धि अत्र ओ एव नास्ति सद्भावः एपि सद्भावः इदानीं कथं करणीयम् इत्युक्ते अत्र if you see the avagraha chinna, you will put a and you say api, that is okay. But before that, ekaraha asti va, okaraha asti va, before the avagraha chinna. Ekaraha asti. So visarga sandhi bhavishyati chet, atra okaraha bhavishyati. A plus a, it would be a then. A plus a, iti vayam, a plus a va, atra visargam eva nasti. No, it is, yes, a plus e. A plus api. A plus api. Atra okaraha asti cheti eva visarga sandhi asti. Okaraha nasti cheti atra visarga sandhi nasti. Sadbhavaha iti padam asti. Kintu atra sadbhavaha iti nasti. Sadbhave iti eva asti. Sadbhave api. Atra kaha sandhi? Sandhihi. Sat bhave, then it is this purva rup sandhi. Uttamam. Purva rupa sandhi. Padante ekaraha atva okaraha tadanantaram akaraha asti chet avagraha chinnam. Ye vo tadrusham dushtati tad dvayoho sthane ekaraha okaraha eva dushtati. Avagatam va atra sat bhavaha api iti nasti. Sat bhave api. Sukshmaha bhedaha asti. Sukshmaha bedaha. Atra pashitu palitortaha iti asti. Atra okaraha asti. Okaraha asti chet atra gunam asti. Visargasya utvam api abhavatiti vayam abhagantum shaknumaha. Atra karaha eva asti. Ataha atra puro rupam eva. Spashtam va Mahode? Amor. Rajashri Mahode bhavati akim karoto. Kuto bhavati. Okarasya it will be plitaha bhavati visargasya utvam bhavitva akara ukara melanena okaraha bhavati so it will become pluto bhavati plitaha bhavati sorry utvam atadantaram gunam vaya dvapi sandhyati उत्तमं भूत्वा तदनन्तरं गुणम् उत्तमम् हर्षा Mahode यारो
anunasike. Yaraha anunasike. So it's a visarga. Yaraha anunasike. So it's a visarga sandhi bhavati. Prathama akaraha visarga akaraha. Paravarna api akaraha. So it's a ukaraha bhavati. So dvayo ho melanene akaraha plus ukaraha. So first is putvam. Second guna sandhi okaraha bhavati. Tadanantaram purvarup sandhi. Yaraha anunasike. Yeah. Yaraha anunasike. Uttamam. Yaraha itukte keke varnaha. Yaraha, yara, lava, la, nyama, gana, na, zabha, gada, dash, gada, jabha, gada, da, kafa, chata, tha, chata, ta, kapa, shasha, sa. Kim nasti? Kim nasti, ha nasti. Kevalam hakaraha eva nasti. Yar itukte, so hal, hal minus, kshamitam. Minus ha. So, sarve vyajanani hakaram vina. Avagatamba? So, yaraha, etat pratyaharam nasti, uttamam. Anunasikaha itukte? Nyamagananam. Varga varga panchamaha anunasika varnaha uttamam. Idanim bhagya magade bhavati karoto adhima. Dopi asti adhigam atra pashyatu. Anunasike anunasika anunasikova anunasike ekaraha paravarne akaraha so anunasike anunasika purva rupasam. Uttamam. Atra kevalam purva rupasanti matram eva. Uttamam gunam asti. Uttamam. Tadanantaram anunasiko va. Anunasiko va, anunasikaha va is like visarga sandhi but nothing. Kimapi anya sandhi va? Uttamam bhavati tadanantaram. Uttamam asti mahode. Uttamam asti. Tadanantaram? Tadanantaram anunasiko va purva rupa optional, right? That avagraha chinna? Atra purva rupa sandhi. Atra anunasike, anunasike. Atra purva rupa sandhi. Atra. But here guna sandhi mode. Guna sandhi. Atra sandhi dvayam asti. Sandhi dvayam. Atra sandhi dvayam asti. Uttamam tadanantaram gunam. In the first part between these two, Utvam, Gunam, Purupam. All three are there. Anunasike, Anunasikaha, Tatra Keblam Pururupa Sandhi Matram. Anni Sandhirasti. Anunasikaha va Atra Utvam Gunam. Utvam Gunam. So in this only one sutram, there are so many sandhis happening, so many times. Idanim Sumitra Magodi. Vakya dvaye api vakya dvaye plus api. So is there any plus one? So api that was there. So ye plus. I don't think so. Anything is there except for api there. A plus I will be purva rupa sandhi is there. Atra purva rupa sandhi. Only purva rupa sandhi is there. Atra vakya dvaye. Atra vak atra kim sukshma masti. Two vakya dvaye. So two words. In and two. Other two words.
to vakyam in sentence, right? So vakyam itte sampurna padam vakyam atra vakya iti pratipadika rupe asti. So this is, it should be a samasta padam. Vakya dvaye vakyam vakyam vakya dvayam iti vadamaha chet atra satra stasam asti. Vakya iti eva asti kalu pratipadika rupe asti vakyam iti asti chet eva purnam padam vakyadvaye api atra samasta padam asti. Astu samayaha adhitaha vayam agrimayam kakshayam kurmaha. Kimapi prashnaha santi va mahodaye? मम एक प्रश्नम् अस्ति महोदय. दट् टेस्ट् सेकेण्ड् रिविजन् टेस्ट् महोदये वदतु महोदय वदतु. इन् ऐ गाट् द करेक्टेड् सेकेण्ड् टेस्ट् नो परीक्षा. ऐ हाव् अ डौट् इन् दट् महोदय एकनिमिषम् ऐ टेक् दट् क्षम्यतां युवर् वाय्स् इस् ब्रेकिङ्ग् महोदय. एकनिमिषं महोदय ऐ विल् टेक् दट् I'll take my paper. That in the dhvani hi shruyate va shruyate va mahodaye. Astu vadatu. Mama pariksha paper agacchati. Ekaka kleshah asti tatra sankhya vachana vadatu. संख्यावाचके एकनिमिषम् ऐ वाण्ट् ऐ एम् गोयिङ्ग् टु ऐ एम् गोयिङ्ग् टु ऐ विल् ओपन् इट् अण्ड् टेल् यू वाण्ट् टु सी दट्. ततः पूर्वं वयं शान्तिमन्त्रम् उक्त्वा समापयामः तदनन्तरं वयं पश्यामः. ओके महोदय. यू गेट् इट् रेडि वि विल् फिनिश् इट् फिनिश् द क्लास्. हर्ष महोदय भवती कृपया शान्तिमन्त्रं वदतु. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. हरि ओम् ॐ गुरुभ्यो नमः. हरि ओं शान्ति शान्ति शान्ति. धन्यवादः धन्यवादः.